Дица бицина, дир бералде бихьараб. Дун кӀудияс аскӀов цӀалулев вугев заманалъ дида бихьараб дица нужеда бицина. Гьеб бицинегӀан цебе гьав гӀумруха нилъ хӀакъалъулъ. Аллагьас жинда мунагьал чурав цо кӀиго рагӀи абила. Гьев гӀумруха нилъ хӀакъалъулъ бицунеб букӀарал чагӀаз гьев щивали лъазе бокьанани, гьев вуго вилълъанхъун хӀежалдеги ун, ва Мадинаялдаги чӀун, кӀиго лъагӀалица Мадинаялдаги чӀун, лъабабилеб лъагӀалиялъ Мадинаялда хвезеги хварав, БакъигӀ хабалалъ рукъа. Гьев чи вуго гӀумруха. Бицха гьев чиясул гьединаб. Щиб жо бицунеб гьесул? Вилълъанхъун хӀежалдеги ун, гьенив Аллагьасе гӀибадат гьабизе Мадинаялдаги чӀун, гьенивеги хун, гьенив БакъигӀ хабалалъ рукъарав чи вуго. Дида ккола гьелдалъун, щиб кьугьес тес киналъул хабар. Цебе. Мисалалъе босанани, Аллагьасдехун бугеб рокьи, Аллагьасдехун гьабулеб гӀибадат. МахӀалли цӀалулеб заманалъ Китабу салат абун букӀана, какалъ бицунеб салат. Гьале нилъ кинабго цӀалулеб букӀанаха. Ниж балагьун аха кӀудиясухъа. Гьадаб ккода хъван бугеб къагӀидаха. Ккорал кин лъелел, хӀатӀал кин лъелел, рукугӀ кин гьабилеб, сужуд кин гьабилеб. Ищун камилаб къагӀида хъвараб тӀехьухъо, ищун камилаб къагӀида. Гьадаб кӀудияс как балеб мех, гьадаб ккода хъван бугеб щинаб жоха, гьаб как балеб къагӀида лъабула. Жиц хал гьабулеб аскӀор ругеб мех, хал гьабичӀо рес гьечӀелъул. Аллагьасдехун бугеб рокьиялъул цойгиги бицунани, нилъеда лъала, нилъер кӀудиясул телевизор бугинчӀоха. Цо заман ЧӀикӀас кӀудияв вачӀунев вачӀун къадасал сибагьу лъуна, хосие телевизор лъуна, гьа, гӀараб каналазухъ гӀенеккизе вукӀина. Гьанже гьаб телевизоралда гъоркь букӀана подставка, телевизор лъолеха. Цо нухъ тӀаде армех, гьаб квартӀаги босун, бух-бух мама гьаб подставка кӀудияс. Гьанже интерес ккеларищха, щиб дида гьаб бухабин абун. Гьанже цӀихар меха. Гьединго ва цо гьитӀин узор гӀадин жо букӀун буго баха, цо углазда, ункъаб угла, цо гьитӀинаб узор гӀадин жо букӀун буго. Гьагъаб жоялъа жив Аллагьасдасан машгъул гьавичӀого вукӀине, квартӀаги босун, квартӀаялъ бухун буго гьагъаб узор. КӀиабилеб мисал бачине бокьанани, усур къо букӀана гьитӀина гьадинаб картина, цо чвахху ине лъар букӀана, гурищ, чвахху ине лъар букӀана ваха. Ва кӀудиясда хъизаналъ бокьараб букӀун буго картина. Гьанже гьасда, кӀудиясда, гьаб картина нахъеги босичӀого, босун изолент кьун, изоленталъ гьаб картиналъ хъван бан Аллагьин абун. Щибизе? Гьаб картина жинде бераз бихьараб мехалъ, гьаб лъар ракӀалда бачӀинчӀо букӀин жинда, Аллагь ракӀалда бачӀун букӀин. Аллагьин хъван букӀана гьаб картина тӀад. Цо нухъ как балеб мех, мисалалъе, ЧӀикӀас кӀудиясул, къуддиса сирругьу, гъосулги букӀараб рокьиялъул цо мисал бачина. Цо как балеб бугеб мех, дарсида ругеб заманалъ, гъос как балеб гъосул гьабал тӀад букӀана хъахӀаб цо гьатӀагӀансеб рас. Как балеб бугеб заманалъ дицагоха, рас босизеги босун, къватӀиб рехана. Гьанже как бан лъугӀун салам кьураб мех, гъос абун дида, мурадила, дуца жинда гьанитӀа щиб жо босана. Дица абун гьанитӀа хъахӀаб рас букӀана хъахӀаб, дица босун багӀнихъана вугина. Гьаниб босун вачӀина вугина гъос. Балагьизеги балагьун, гъоб рас гьаниб босун вачӀина гъос. Итан къватӀиве босана гъоб рас нахъе. Кисен тун гъосул. Гъос абуна гьаб бугила, кӀудияс жиндие кьун букӀараб сагула, цо хъахӀаб расги бугеб сагула букӀунаранищ? Гъода тӀаса жин тӀад бахараб рас бугила. Гьагъаб рас дица къватӀиб рехун араб, нахъе босизеги витӀун, кисене лъун гъос. Гьеб жо гӀеларищ нилъее цо мисал, гьав нилъер кӀудиясе, жиндир кӀудияв вокьиялъе. Чан сон бараб кӀудияс жиндир хъизамал аскӀов? 10 соналъ жиндирго хъизамалдаса бахчана гури, жиндие шайихлъи кьун букӀин. Лъида лъалаан, нилъер аскӀов вукӀана ва цо чияс лъида лъалаан? Жиндир хъизамалда лъачӀого. Цоги зугьдалъул бицанани, диналъул вацал, нилъеца кинацаго хьитал ретӀуна, ретӀунарищха? БахӀаял ругониги, учузал ругониги ретӀун хахьи. Абиха нужеда гьоркьов цониги чи, жегиги кӀудияв калуш ретӀун гурони, хьит ретӀун вихьарав чи нужеда гьоркьов вугев? Цониги вугев? ЦохӀониги гьечӀо. РетӀинчӀо. Калуш гуреб хьит ретӀинчӀо. Халалъул батиларо цоги мисал бачина. Базаралдаса куртка босиялъул. нилъеда бичӀчӀизеха, кинав чи вугев. Куртка балагьулев, балагьулев, балагьулев босун вукӀуна кӀудияв. Цо чиясухъ батула кутакалда цо гьезего гьечӀеб, кутакаб учузаб хӀалтӀулеб куртка. Гьав куртка бичӀчӀулев чияс абула гьасда, гьаб куртка бикъараб куртка бугила. Гьалъ бугила жинца гьаб учуз букӀарабха. Гьеле гьеб балагьулелха жив вукӀарай абун гьагъаб курткаги босун, букъизеги букъун, гьагъаб куртка тӀад ретӀун вучӀев жеги кӀудияв. Гьеб жо, гьеб лъица хайир гьабулеб? Нилъеда киб кӀолеб жо гьабизе? КъватӀив вахъине бакӀалдаги, вокьарав чияс аскӀов ккананиги, букъараб гьагъаб курткаги ретӀун вугев чи вацал кӀудияв. Ва босизе рес гьечӀев гуро. ГъодагӀанги дунявияб жоялда жиндир пикру гьечӀо, рокьи гьечӀо. ЦохӀо Аллагьасде гурони.